Müüt. Tean mitmeid, kes teismelisena jõid, kuid saavad nüüd hästi hakkama. Alkohol ei mõju kõigil ühtemoodi. Seepärast ei ole õige oma lapse kohta teha järeldusi ise enda ja oma tuttavate kogemustest. Isegi teadlased ei oska peatult ennustada, millisel teismelisel kujuneb välja alkoholisõltuvus või kelle aju jaoks on isegi väike kogus alkoholi liiga palju. Kui kellelgi läheb täiskasvanuna hästi, siis on alati võimalus, et tal võinuks minna lausa suurepäraselt, kui ta poleks lapsena alkoholiga kokku puutunud. Seepärast on alkoholi joomise edasilükkamine nagu kindlustus. Oma kodu, autot või reisi ei kindlustame ju teadmisega, et kindlasti midagi halba juhtub. Lihtsalt riske on mõistlik maandada. Samamoodi saame kindlustada, et noore inimese potentsiaal ei jääks alkoholi tõttu välja arenemata. Lapse alkoholi tarvitamist edasi lükates tagad talle parema tuleviku.